Imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Mari. Imata ruwashankichis llaqtamasis, chimparimuychis kay k'uykichaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Gondwana nisqata, paykuna takanqanku q'omer k'ellu pukawan nisqata, chayta uyarisun qhawarisun. Chantapis niykichisman kay takiy runas kashanku kay Chile suyumanta chayraykus mañarisuman kay runa masinchista Chile suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta chayman jina yachanqanku pichus Gondwana nisqa i chayman jinata astawan takiyninkuta mask'arenqanku. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy sábado les traigo a la banda Gondwana. Nos van a interpretar la canción Verde, Amarillo y Rojo. En quechua, verde, comer, amarillo, q'ellu, rojo, puka. Entonces sería q'omerwan, q'elluwan, pukawan. Eso es lo que vamos a escuchar y ver. A petición del suscriptor Peperino 25. Por él vamos a conocer un poquito más de Gondwana, porque ya hemos reaccionado cantidad de vídeos de este grupo. Así también pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan de esta banda, porque la banda es chilena, para que la gente que coincida con este vídeo tenga más información y así tengan más ganas de conocer un poquito más la música de Gondwana. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa imachus rikch'arisonqachis kay video, chayman hina qhelqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Verde, amarillo y rojo. Okay? Red, gold and green. Q'omer, q'ellu, puka, Chayta uyarisun. Lo reggae, ¿eh? Es como una música que relaja el cuerpo, ¿eh? Challitapis ukhunchis kanman hina kuyukunchis, ¿sí? Veremos de qué se trata la canción. Como admiro tu belleza, inmensa naturaleza, tierra de abundantes aguas, crece el árbol de la vida, equilibrio en lo creado, ya Almighty ha iluminado, solo igual a la certeza, mi corazón late por ti. Oh, oh, oh. Es como si fueran los colores de una bandera, pero ¿de qué bandera? No sé, habla de la naturaleza, del río, es como si fuera la bandera del amor, de la paz, de la vegetación y en sí de la Pachamama, como se puede decir, porque nos da todo lo que menciona en la canción, ¿no? Ustedes pueden comentar qué ustedes piensan, así vamos a interactuar mediante los mensajes. Si les está gustando la canción, como siempre, también les invito a ver las lecciones que tenemos aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir sus artistas preferidos. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis, kay takiy kanman, kay pachapaj, Chantapis kay q'omer q'ellu puka kanman llimp'ikunas uj wiphalajta, ichapis ima wiphalaj ninkichisman, khuyakuymanta, kawsaymanta, kay pachamanta niyman, imaraykuchus tukuy nimusqan kay takiypi, kay mama pachanchis nisunman, Qowanchis noqanchisman. Chayta niriyman. Chantapis astawan munankichis uyariy kay jina takiykunasta. Kay canalpi tiyan tukuy laya takiykunas qankunapaj uyarinaykichispaj, qhawarinaykichis. Chayman jina chantapis mañamuykichisman. Ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaj. Y kunan qhawarinallapuni. Es los colores de bandera de Bolivia, pero al revés. Los colores de Bolivia es rojo, amarillo y verde. Escuchen la letra. Uyarichis. Canto un salmo en alabanza, arco iris de esperanza, equilibrio en lo creado. Equilibrio es lo que nos falta en este mundo. Ustedes saben por qué. Porque no en todos los países o en todos los continentes están viviendo la misma situación. En otros lugares hay guerra, en otros lugares hay de todo, contaminación y tantas otras cosas malas que pasan. Depende de nosotros el equilibrio. Nosotros estamos viviendo dentro de la pacha. Debía ser, yo creo que el color verde representa la vegetación, el amarillo la riqueza y el rojo la sangre. No lo sé, eso se me viene porque esas cosas representan los colores de la bandera de Bolivia. Y me imagino por eso que se presenta eso. Ustedes pueden también comentar, ¿eh? Qankuna uyarisawankichis ñan, ¿eh? Kay kawsay kikillan kanman, tukuy ladopi, tukuy suyuspi. Manataq hinachu kay kawsaypi, imarayku. Wakin suyuspi wayk'anakusanku, wañuchikusanku. Wakin suyuspi mana mikhuna kanchu ni yaku kanchu. Wakin suyuspi nina lawrasan, sach'asta wañuchisan. Tukuy imas tiyan. Chayman hinataq waj hina kawsayninchis. Kay Pachamama ukhupitaq ñuqanchis kawsanchis. Pichus huchayuq, ñuqanchis huchayuq kanchis. Tukuy mawqllachu. Qankuna imatachus t'ukurinkichis nimuychis, Ama qhipakuychischu, kunan uyarinallapuni. Ya Almighty ha iluminado, solo iguala la certeza. Mi espíritu vive por ti, y eres mi estrella que brilla en el cielo. Verde, amarillo y rojo. Eres mi estrella que brilla en el cielo. Verde, amarillo y rojo. Eres mi estrella que brilla en el cielo. Verde, amarillo y rojo. Eres mi estrella que brilla en el cielo. Ya. Qué bien, Supayta atipana, K'ancharina. Ichapis tuta, ch'isi, mana qhawanchis, mana rikhunchikchu, laqha. Chayraykus k'ancharina. Dice, encendemos la luz a la oscuridad. Hay que dar vida, hacer huir los demonios. Ya Almighty ha iluminado, solo igual a la certeza. Mi espíritu vive por ti, Eres mi estrella que brilla en el cielo. Bueno, gente, también pedirles que me sigan apoyando aquí en el canal para que ustedes puedan apoyarme. Hay varias formas. Una, viendo el vídeo de principio a fin, compartiendo, porque el algoritmo de YouTube, mientras más comparten, mientras más comenten, mientras den like, también YouTube se encarga de compartir los vídeos. Y de esa forma ustedes me podrán apoyar y también pueden hacer sus donaciones. Les dejo el link de PayPal, pueden donar lo que ustedes quieran, para que siga creciendo y pueda dedicar más tiempo a este canal. Porque ustedes saben que lo poco que tengo en tiempo libre, cuando yo me quiero relajar, es cuando yo hago estos vídeos. Qankuna llaqtamasi uyarisawankichis, eh? Kay hina sumaq takiy uyaririnchis, eh? Uyaririnchis nisani, uyarinchis. Kusikunapaq. Chantapis nin kay takiqa imapaq hina kawsasunman mana kusisqas, mana kusachu, eh? Chantapis uyariwankichisña imatachus nin. Chayman hina noqa mañaykichisman qankunata yanapanawaykichista, astawan llank'arinaypaq kay hina takiykunaspi. Kay imaynata yanapawankichisman? Kay video qhawaspa qallarisqanman tukukunankama qhelqarikuspa, chaskikamuspa, munani nispa qomuspa, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapawankichis. Chantapis PayPalman saqesani k'aytuta hina qankuna munasqaykichis churamunkichismi chayman, chayman hina astawan llank'ariyman, eh? Imarayku noqa llank'ani waj waj ruwaykunaspi, chayman hina noqa kaypi sayk'urikunaykama ruwani kay videos qankunapaq, imarayku noqapis munani ya, chayraykus chayta ruwani. Kunan uyarinallapuni. Eres mi estrella que brilla en el cielo. Verde, amarillo y rojo. Y eres mi estrella que brilla en el cielo. Verde, amarillo y rojo. Nuestra estrella brillando en el cielo. Verde, amarillo y rojo. Eres mi estrella que brilla en el cielo. Verde, amarillo y rojo. Eres mi estrella que brilla en el cielo. Verde, amarillo y rojo. Bueno, así hemos escuchado esta canción y antes de terminar de comentar o lo que sea, quiero pedirles a ustedes que mencionen de qué parte de este mundo me están viendo, así también a todos aquellos que se han suscrito, que me mandan mensajes, a ustedes que me están viendo por primera vez, y a todos les mando un gran saludo, un apretón de manos y que tengan un buen día. Y en conclusión, esta canción es para la Pacha. Los colores de su bandera de la Pacha, verde, amarillo y rojo. Eso es lo que pienso según Gondwana. Y como siempre voy a dejar el link de su canal para que ustedes vayan a escuchar, también a escuchar su música y también a suscribirse, a comentar y a compartir con todas sus redes sociales. No se olviden de comentar. Qankuna llaqtamasi uyarisawankichis, ¿eh? Hina uyarikunchis kay sumaq takiyta. Chantapis nini kay takiy kanman wiphala kay Pachamamampata, Pachamamaqta, manam Pachamamampatachu, Pachamamaqta kay q'omer q'ellu puka, eh? Chayman hinataq mañaykichisman qankunata, rinaykichis kay canalman, kay Gondwana nisqaman, qhelqaykamuychis, chaskikamuychis, munani nispa qomuychis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun. Y kaykamalla kachun llaqtamasis, allin pachi waj videopi tinkusun.